Терроризм, наркомания и эффективные способы борьбы с ними. В группе риска молодёжь, которая в силу своего возраста больше остальных подвержена влиянию со стороны. На встрече отмечают, нужно прислушиваться к старшим. Вайна тахан юкъе даьккха лазар, цу экстремизма чудугаш дола, терроризма чудугаш дола дакъа да шоана. Хьажал, вай декъар. Хьажал, вай гӀулакх дац шоана саг бӀаргавайча, из малагӀа мазхӀаба ва. Хьа вай ШафиӀий мазхӀаба да, имам ШафиӀий мазхӀаба да вай. Кхы а кхо мазхӀаб да, уж ислам шариӀато мега-мегаш диъ мазхӀаб могадаь долаш. Молодёжь — благодатная почва для разносчиков опасных идей. По словам экспертов, наиболее ведомым и бунтарским является возраст от 14 до 22 лет. Люди озабочены поиском смысла жизни, её ценностей. Именно в этот период молодёжь больше всего подвержена внушению и манипуляциям. Поэтому здесь важно работать на опережение, чтобы потом не пришлось бороться с ужасающими последствиями. Школьники и сами это понимают. Дукха хӀама хьайчад аз, нахош том болаш къамаьл да дер. Шоай новкъостий дӀанийсбе хьож гуш вай иштта. Из къамаьл дукха ховре, дика хетар шоана, харцача наькъа тӀа йиш яц. Нийса наькъа кхайша веза, боккхагӀчарга гӀо духьа деза. В первом случае уважение. Наркотикаш чӀоагӀа во хӀама доларга, маӀа сага, кхалсага хӀама ала йиш йоацарга, баге етта йиш йоацарга, воккхагӀвар лархӀа везарга, дукха хӀама дийцар тхона чӀоагӀа пайда долаш хӀама. ЧӀоагӀа хала зама ма йий ер, хӀанз бераш чӀоагӀа кӀезига кхийттад цу хӀаман. ТӀаккха тхона чӀоагӀа пайда хинна, чӀоагӀа тхона эшаш дола хӀама да из. Сога хаьттача, чӀоагӀа сона пайда хинна къамаьл дар. Главное оружие в борьбе с такими грозными врагами современного общества — знание, понимание того, что такое хорошо и что такое плохо. Наркотик эца йиш йолаш тайпара дешёвый наркотикаш юкъе яхай, шо толхаде аьнна. Уж дӀа шоана хеза хургья, уж лирикаш а, спайсаш а, укх дунен чу мел йолаш цӀераш йолаш, уж дешёвый хӀамаш чу яхай. Дала Къуръан тӀа йоах: аз шоана дика хьанал даь долаш дола хӀама, аз шуга де яхаш дола хӀама, йоах Дала, шоана дикандар да шоана. Оаш даьчул тӀехьагӀа шоана полезандар да шоана. Аз шуга ма де яхаш дола хӀама шун дегӀа водар да шоана, шоана вредить деш дар да шоана, йоах Дала. Нечёткие цели, неустойчивые желания и конфликты со старшими, неокрепшие умы легче свести с правильного пути. Важно проводить такие встречи среди молодёжи как можно чаще, чтобы не возникало соблазна сойти с правильного пути. Сохка баьб, цул хьалхарчар баьб, вай правительствос вӀашагӀбелла, тахан вай дезал, кхувш боагӀаш бола вай дезал нийсача новкъа бахара оагӀув дукха хургйолаш, из оагӀув хьасомаяккхалаш, плановый, 13-гӀча школе нийсденнад тхо. Тахан оагӀув берашка дийцар, цу хьарам хӀамах лорабалар, тахан из долга, из арча хӀама, кӀай хӀама къоастаде Ӏомаболаш вай дезал. Тахан цу телефонаш мел дола хӀама хьаэца йиш ца хилар, боккхагӀчарга ладувгӀа дезаш хилар, дешар мел Дала хоаттаргдолаш хилар, укхаза хьа а вена зехьа ха йоайича, деша ца дешаш, бераш тахан дика ла а дийхад, бакъдар аьлча, зӀамагӀбараш тахан дика хьавӀашагӀтехабар ахар. Такие профилактические беседы — лишь часть методов борьбы с пагубными пристрастиями. Они будут проводиться с молодёжью регулярно, чтобы подрастающее поколение могло отличать истинные ценности от ложных. Тамара Хашагульгова, Ахмед Горбаков, Новости 24.